Joto guest bai song takhurok. Age tamo khlaijak chwng, age jebabe sason khlaijak, bono chwng uansukna nangnai. Kuphuk kwchak, kakrang saijago age, ain biti khlai hwnwi, Congress khlai hwnwi, onek kisu chwng saijago. Age gas manani bai takhurok, branch sompadokni drego 1500, 3000 khlai maro. Ang nongno sani muchung ya takhurok. Nok kuno chini BJP neta no rang 1500, 3000 khlai di marha, jokhon gas lani thangkho. Chini sorkar kuphuk kwchak kakrang naija takhurok. Protekti je ration card holder, tama wngthung Tipra Motha, tama wngthung INPT, tama wngthung Congress, tama wngthung CPM, jotobo mane manjak i chini gas. Tarpore bondhugon chini sorkar phaya matro. Chwng protekti patta card holder, iri joto samana, jara jara patta tongnai, protekti bosoro 6000, 6000 khlai chwng, protekti family dre rwjak takhurok, jara patta card tongnai. Ang nongno sani muchungo, chini sorkar phaiwi, protekti jara ration card holder no sani muchungo, nok pura ration dre nok 5 kg, 5 kg khlai mairung manya dei. Mano na bole takhurok, sorkar, BJP sorkar ni sombob. BJP sorkar tong hwnwi itutuk sombob, tabuk su jora manwi tongo takhurok. Aithani bai chwng ektai sin nangnai je BJP sorkar no sotto kisu, chwngno unnoti hoite khlai sotto kisu tiya nai mago takhurok. Nok jodi nai ne helai, age chwng age rega khlaini hoite khlaiwi. Age chwng rega khlaini manwi, chwng protekti branch sompadok CPM ni chairman ni dre chwng ma laisogo. Durgasta marogo jara birodhi khlainai, borok kuno din rega matangya. Tabok tama, jara kakrang, kuphur, je kuno party tongthwng, jotto rega matang takhurok. Aithani bai uansukna nangnai, bo sorkar to srini bai samung tai, jonogonni bai bo sorkar samung tai tong. Ang sani thang Korbukni bagwi, ang sara Tripura rajyo samya takhurok. Chini Korbuk i BJP sorkar hai tama tama rwha, unnotini bai tama tama khlaiha, bono ang kosa tisai sani muchungo takhurok nongno. Chini sorkar Ekalobbo school, aro kosa lai kharap sone, aro 2 mas 3 mas lai udbodhon khlaijaknai, bo srini bai tai rwmani, bo sorkar tai rwmani. Bono chwng uansukna nangnai, chini ma bonrok jara gorib tongnai, borok tabok Amarpur, Udaipur thangwi porina nangya, borok Korbuk Ekalobbo school o borok admission rwmago takhurok, bobo free takhurok. Chini naidi, i Jolia school, tabok kotor jok sai thangjak, hostel, bo suri rwmani, bo BJP sorkar rwmani takhurok. Nai nai den Silasori hoite suru khlai, chwng Korbuk hoite suru khlai, Boiragi Dogan. Onek kisu jaga chini BJP sorkar, chini jonogonni bai, chini jonosadharonni bai, jara gorib ongso tongnai bongni bai BJP sorkar onek kisu samung tai takhurok. Aithani bai ang sao takhurok, ekta matro lama, ekta matro unnotini bai samung tangnai, bobo suru BJP sorkar takhurok. CPM amolo chwng onek kisu sason khlai jai phaya takhurok. Aithani bai ang sago. Age je CPM amolni somoyo, iro chini bairok khnai tongna, chini bongsorok khnai tongna, jara CPM tongnai, chini bai bondhu khnai tongna. Borokni somoyo borok nije sigo, age protekti ponchayat o koita nok phai. PMAY scheme, je PMAY scheme, age bo ekta ponchayat bwswk phai, 10 hoite 15 ta matro. Tabo ang nongno sani musugo, je nok phainai 10-15 ta, bobo netani no se maro, netani branch sompadok borok nije nije se kajalaiya. Chini sorkar BJP phai tama, protekti je card holder no tabo suk porjonto chwng prai almost 90% complete khlai rwha chwng. Abar ebaro tabok survey cholai tongo takhurok, jara manjipho, jara left over tongnai, jara ROR job card swnam rwya tongnai, bwtwirok jara gorib tongnai, jara nai manjipho, jara manani jogyota tongnai, borok tabok bo chini ponchayat o joma rwno takhurok. Mwnwi sorkar ekta sorkar, jottoni bai sorkar. Protekti ontim bekti porjonto sorkar takhurok. Ei sorkarno jonogonni bai samung tangnai. I sorkarno jara gorib ongso tongnai, jara para bising tongnai, borok i sorkarno matro ekta sorkar, chini BJP sorkar takhukrok. Ang sani muchungo aithani bagwi tini je joining phainai rokno bo je imune ekta sorkar jottoni bai samung tangnai. Ang tini aro bisi kok saya, tini ani Dasuki phaijak, tini Olonjoy babu phaijak, tini age Tipra Motha tongmani borok, borok chini sorkar je samung tangmani nugwi chwngno chwng bai baha jogdan rwdi bai joto aswk phaijak, borokni bwswk poribar phaiya borok saklainai. Ang borokno belai khlai, tini ang belai khlai khabai kubai borokno tini lamsogo, ebong ang joto aba tini je iro je joto phainai, tini Mann Ki Baat khna phainai, ebong tini rally phainai, jotono aro jotono khabai kubai khulumbai ani iro korok korok ha, Bonde Mataram BJP.